Nws muaj faaj tab pem no, ua ntxuv faaj tab pem no ntxuv ntxuv taag no. Faaj tab pem no. Muaj muaj nqaj muaj muaj tsoj hab. Cov rau ntau kom tas ntshe luj. Tshuav cov no ho. Mej suav txag luag, mej suav txag luag phoj tawv na, thooj nkaus suav luag yuav tuaj cov no coj tub txwv los txoj no mas. Phoj tawv koj tsis tshua tuaj mas. Tsis tuaj mas mej, ua ib leej twg tua tau npua hab los? Koj nyej tua tag.